se tata te funu pugetse Jesu Christa zowe nduri thiere kem hebazo mo ke chache si do zo do me bu ke batha dien ni ko se nye se ta he ke tsa ke Kerüsuo ko me ji mo na ngu ke me ju se tenu che ke me ti ke lewe viko so ko me ji a ke ja ko ri su la ke me vi boringo le lo ti so viwe Jesu Christa Zano pete kini se pete ke lushe ni po chedo zo shengo kre ngo me jirengo po purushola le da de vor ke ba hola no re ke penyo va peshe ngo ke se di tsale ko bo ke le do ngo thebrio no ngo ke se tsale khupri bodi me petha tha hallelujah ZHAPU khupri bodi me petha tha Serapo, Jesu gino THEJA voria, kribudi serapo.
pete ke zeshe thali ri chale khukri odi serese yepu abu vono chako how ke zetsale do yepu abu vono chako no are vonya baso jisu japu chile vichara badi pulie chanazo kizasi ke morari abu vono akie so shiri abu ke hurapu vono shiri suno avol ho tal ho chale khukri odi serese KECHA Kemesa ke krinibu no dikeba ke beneva slahe kon no shewe nipu no kemesa ti soho kapi hetsri hebu nipu puti honu nipu no shole kivi nipu njapu chile kivi nzeke kothole kivi THEJA kemesa ho kapi chedo hego tsikisla yo ke THEJA se mozunu foya nipu no heko kelhu popo ke chasi Noche do nipu nkemesa ke ko THEJA sedi heko mi bza Khise heko ke lu ho cha kemesa li nipu no heko ke le ke me do cha kemesa li di heko nipu che do pu hike kri chen no so ke chen ro so ho ha bu mo zunu ni ke lie mo zunu le ke so ro so bo cha ke li chen li chi heko nipu che do nipu mo zunu nipu ke li bin ro so ke tha kem hi di no nipu heken lu no ma ha ni ke cha no heken lu no nke ke po ba ke cha heko bu ndi ke rin no zo shui heke ke so so le ke sa la sha ke li chen li chi no chi don hi chu pi cha nipu no so ke tha pe te ko Khise chi Kerüsuo no hiko taze ke sha nipu no niko mi po ke shi no chapi zashiri ubu nipu THEJA ke sabuli KEHOULUOÜ ke thako traffic mesa ke thako zashiwi jo nipu ki zibi hako se do ZHAPU ke sha pette but do nipu THEJA mu ke li chli mu ke ni bu pette ko se ba ke li chli chi
ni pu je he ko he di ker som hat ke kri cha sa fu ke do nu ndi pressure ke do na se kri ni shi quiz no jabi ni THEJAVINO je sa ji ke cha da ho ta ze ke shinu jo pastor je sen chi ka pim pen le ya ni pu no pu kri hi shi ndi se ja pu chi ke do ho ni pu no ke ko ka pi cha ji pu di ni pu ho ha ndi zo ni pu ndi re bi pu ke cha zo sala no pu cha pe ko shi di ni pu no pu ki no ka ke sa THEJA DIES ko sa bu he go che ke sa na ni mo he o kri se ke di chi ni chi je do ni pu ho mi o me ri jin ha la for ni ke mo ba ho mi ke si ke chona ri vor cho ni ke mo ba wi ni pu ho mi ke tse ke na tu fu di ni pu jin ha ni pu ze ke se di for ni ke mo ba wi no che do he go ke cha ro se fu di so ko so zo shi di o pu ke me santi so ha ze di ke ko ke sangu li tu ke pe lo THEJA ngu li tse ke sho ho ke tse THEJA ngu li ji e pu ho mi ke hu ke ba ho mi ke hu ko tho me ngu li mo ke che to wi no se go se ri ni pu ro tse ke sa na shi ji je do he go ke ze ke nu fri di so ko se ka pi em pe le ya ni pu he go ngi nu he go ni li ya ke che ke mi ngi ni bu nu ni pu ko ni pu ki la vo ke li tse di ji go bu si di ko tho ho me ngu li ji ni pu no che do he go ma tho che ho nu ni chu nu go ni pu ho mi ha ke nu ja pu cho do di do se ta no ko ke ni pu ke che TSALI se din ja pu che ke shin ri ko bu li ke che THEJA ba ke che se sing li ji che kai na du ko worship ta che ni pu no zun de ke ko tho ke ba go ke pa tho ko shi khu hi se ji ni pu si di thi he ko bu THEJA ke sangu pray ke li chli mu ke som ha to ha ko bu mo zun li ni ke sa chli ji ni pu no ro so ti pe te nu no za ye chli ji pa pe te ka bim pe le di Jesus Christ ha ke le zun de cha we amen balani vide
Nichuko nyoko pejet torwe nyoko tsali tseke zibi sebie uko huwa belese nipu japu sike shokola nipu buja pibie nyoko tsidi labor ke zeti go nuri nipu japu tsala sele tenna munyoko ka petagori pejiwe shiro o jedo uko kecha nun kecha nun oliro hichumye se baya ke chokola chadio Junjaker Kenyan Hip Ase World Day Against Child Labor C. The Soja Porhe, Cricket Hauli Ro, Tia Kizunun Hitumie, Million Factory Nu, Coal Mine Nu, Mu Tetsekere Nu, Ubum Hatsa Uvakraja, Kebangulie, Surabike Mo Hitumie, Teze Mu Ubu Tetelie di Presakrapie, Umho Kejamie Tsegeta, Grasebadi Mulie. Sala di soja ho shedi temye buri tejeko silie mu unun shele siro sorkari buri tetochdi ha hako peje ketola unun le keto la di soja ho separ India no THEJA article 23 mu 24 nu ngu kele hitumye tiche kerdie kro poribu factory mine mori techekere se hitumye la vi ke mo si ke chnu hachile ho ke che THEJA heba mu THEJA however ho ke chme India constitution nu rke ba se upha ke to ba vor Nagaland nu liro factory mori mine nu le tho che ke to ba mo deri hitumye vor me le che ke ba grase Hitu hakoyo bu leshe perketo nunu uze vorba ke hira rabi zo keche nzishe ki ngu kele hitu me tiche pengu nunu me fateta ki me pretenye ki po me lechedi ovakratze baya keche ngule ke din hitu me bu haitashi keche feke wonu haja se ke khotho cheke ba ngule KRÜ haja kechala chake neoliro lashiki ke vi urano bamo kechala seuliro ukraine tho ke vi cheke mola salam hahako me hoshdi liro hitumye vor me kinu ke ba chele kenje lule kenje kechala vor me leche bawe the ke hira mo hoshliro zetiomye Hitumye pese ke je par pitaje hitumye pese mori temye pese ke hau kristamye jomo hitumye ke hupori vor nkinu ke ba hako bu basic needs ke kre femeni ke je shoke leki daru se moro ke sho mu le shepro ke potu ke ngule ke to we pomeje mu hau chipie uko tsmoro shobizo ubu leshe proketo nunu ke fe koleliro su chipie potshmoro no mu a ke prate unko pure tije hau nunuri zetiome hitumye pese ke teje ke sho ke krasi mu ke chaba hako me hosliro te temye nufunu yesem hachike temye ke hero kre mo ke temye unu zato ke ta rofaki sari thatse ke bangule sala zetiomye pese ke rabi mo derim hake kra ke ba mu bawe uko ke chacha deba mo ahako prosedi uko ke chacha le dio ke chanun ko chapo liro nagamye wo huri unko ke hunuri hitumye kide ukrobadi uvakratsubashi hakobu ke kreketho mun hitu yorali rakradi ukrohisha ke to ke lenunu hachile ke to la chadio chake neoliro hitumye ngule ke je pomeje chipie potshe ke to la chadio seuliro hitumye ke krari DIEKEPU mu unepumie ukrese kecheno baya ke penyefe peziwe derin hitumie kropo ke mejedi tukebari baya
kepenyofa bu ukorali rekrasha mu unepu meburi kekre kephuma sidi potu kecha chile ketola chadio CHADI uliro सरकारी बु सकेज के तुचा सेदी हिचुको केरगो माथो छिले के दोला छादियो उनको CHADI हाकोहा लेडी तेकेजे सके छाछले दोमे के फिर के मसाने बु आपो जहवा बेजी मुनजा छेवे नोचे दो बोदी हौरी हेला पे क्रिसदी हेको बु हिचुमिए बोर Nieze dio tsabaya geja ako halari chale kebi dingo gele lampe jewe heko jedori kezedi yepu itumi ako la chaya yepu mikakra ho yekidio kisotsadi ubakradze mo yepu gemeje baya geja la no mejede yepu no hako hari cross je yepu te bu zetu ya geja sokoburi ke kreke trosedi Nibu uko kresle kebi no uko krosje siro uko ngule kes umes ba ke CHADI potu tsidi nibu ke sepe utsle kebi nibu no krosje nibu apo Jehova siro nitumye ke kra nibu tu uni nibu meribidi uko tu uni baya deri nibu me ke kra ke mejedi nibu ke ba apo hari Mongo mejede nipu chetori nipu no world Russia ubu la potu getsa nipu la semoro kesho sosori oti tuki ngole kebi no cross je nipu Jehova siro nipu so kariburi nipu mahakono nitumye kerogo ato nipu hakono chile kebi nipu nitumye kerogo ato hakohari chasele ketola Nipu no yeso kariburi how no kenunadi nipu ukola ke krohi chosale kebi no prosije nipu poti haulan peje bikobu nitumye ke meje ke bahala chakelela no he ke charan ba ke chapeledi he nipu bahala ke teje nsomo henu no bete kampele sri jisuar hakele zanu chasue So she uko che MHAKENGU ke tsati ba le do mo le thobo bu ke khor le do ko ke se ka chap chale ro ko MHAKENGU ke na ke chap chale que fique me sane bo apo Jehova bejiwe nzatsewe no que sorori khasa hemi popo ke tsabu soror hidivor je do ndo shokele ko larem bejiwe soro poti hono khakesunu nebu ndo shote ode no noko nebu lerbale de no hakha utsusiya ke tsa sidi unisi di khala ntse de ode nebu ke sesevor bale de no jabie hakopete mo ki susuje Nipu siro kemudia keja hakoha hekobuse medonu potunu nipu pepra pevole kebiri no keko hasi khasuje nipu siro unishedi khasiya keja pete mogi THEJAVINO baleje sese nipu nonoko onde susudi ode hakya khor thakele pete mogi rechasa ukoburi nde susudi THEJAVINO nipu mahakopetela katesi bemsudi jisuar hakele zanu chasue amen
CHADI KETHODIE PRELUDE MHAKENGU THEJA KUSOKU METHA SORUNDUVO HIDIE MHAKENGU THEJA KUSOKU METHA SORUNDUVO HIDIE PUTSUNU CHAYU Philip Mu Ethiopia Sishinipu Dilimipu Philip Ki CHIELIE Di Diopekroza Jerusalem Nunu Gazanu Kevochau Zevolie Si Salapu Sidi Duke Saki Ethiopia Inuk Mipu Ethiopia Nu Kedifa Gandan Skro Kinipete Seyagaja Keja Pimipu Ba Rupue Rashutio Idi Jerusalem Nuvo Di Kinulavor Daze Wo Ker Bagiginu Dio Di Isaiah Shizekesiu Lesser Predio Site Rufu Philip Ki Ker Bagiu Gi Felidi was a ballet Sala Philip Tasu Ki Piru Bo Isaiah Shizekesiu Lesser Predio Silie Site Bo Shie No Predio Chan Situmo Bo Shie Humie Pujan Vatabie Akiesa Moshi Akidi Silidoga Site Bo Philip Bu for Bo Ker Bagiu Bo Ze Balenuda Zero Po KETHODIE PREGETU RO HAU Teku Ducridio Zegevo Dui Po Zevo Zero Tekunyo Pumie Kebeu Moze Kemekri Bakaja Dui Sidui Pue Putie Tiegas Chimo Po Jase Di Techatspie Zmode Shupunie Po Seyeko Zepu Kekraliata Kekrilamun Gidze Hanunu Po Kelhu Tsede Site Inukwe Sie Philip Ki Sizegesiu Shupoze Pubasi Pupie Akeje Potio Pozepu Mo Kekrimyeho Zepuga Idigezo Site Philip Puki KETHODIE Haununu Sededi Jisuze Delegeviu Pie Puki Pusha Sidi Unye Keze Chanuvor Zeru Votetsebunu Zeke Bangulie Site Inukwe Sie Hakizba Azulufugedio Chakaho Bame Philip Shepuki no Nubetese Peletaro Zulufulivizo Site She Ajisu Christa Ukepenyova News Okets Pelede Site Po Kerbagibu Talenusha Sidi Philip Mo Inok Unye Keze Zunuledi Philipu Pozulu Kasha Sashe Unye Zununu Parlietse Niepu Rufu Philip Zetyoda Sidi Inukbu Bungu Samoda Deripue Puni Pakelho Chadi Po Chanu Voda Siri Philip Vo Azota Nunu Bungulie Mu Po Tiosununu Renapete Novodi Delegiviu Pubie Miekezovo Kesaria Gazo Zo Kepenuvu Jabie Pudiga Progonomu Renagaligo Tetzatina SEYIEKHRIELIE Beje Ugoche Doliro Dileki View Kikim Hedi Kidza Valavo Keto Voshi Keta Kikim Hedi Sedelishi Keta Su Mehosina De Teriono Kezedino Tsaliyo Borim Renasina Mutsali Hauliro Atiza Anichuki Tsali Haurenoade De Nzeshenu YouTube Nunu Mulale Mu Tsali Hayo Ketekeriza de Pochari Nisin Hegeta Sule, Selano Kezedigo Talihaya, Renesadowe. You guys ever heard missionaries come to a church and share their testimony and show their slideshow? Well, the missionaries used to come to our church often, and they would show those slides, and the slides are always of peoples out there in the wilds of the bush and the depths of the jungle. And I would watch the slideshows, and the last thing I wanted to see happen in my life was for God to convict me, because I was quite comfortable where I was. But God would always get around to convicting my heart. And I would get so scared that if I just opened up, God was going to send me to the wildest place on the planet. I actually wrote a song one time called, "Please Don't Send Me to Africa," because I was afraid that if I opened up, that's where God would send me. He would send me to one of those uttermost places that the Bible talks about. And you know, sometimes fear is what keeps us away from doing what God is calling us to do as His people. It might be fear of eating strange food. It might be fear of
big giant bugs, maybe bugs so big that they have lips. Think about it. Some of the countries I've been to, they've got those kinds of bugs. But you know, there are a lot of fears that we go through, but the one thing is when we submit ourselves to God, and we go out there and we see God touch hearts and change lives, and we see God glorified among the nations, it's amazing how all those fears just vanish away. And we're caught up in the glory of God. We're caught up in seeing people's lives transformed. It's exciting to be a part of missions. Get out there and be a part of what God's doing. Say, Lord, please send me to Africa. Please send me to Asia. Please send me to China or South America, wherever. The gospel needs to be heard. God bless you. You know, I also attended Holy Land, USA in Del Rio, Texas, home of the drive-in baptismal car wash and discount house of worship. Say hallelujah. Brother, that reminds me of a story. I'll never forget the movie Jungle Book. Say hallelujah. You remember it, don't you? Dr. Livingstone, say hallelujah. Beautiful man, pillar of the community. Well, you know, quite frankly, he went into the wilds of the jungle and never came back. Oh Lord, I am your willing servant. You know that I have been for years. I'm here in this pew every Sunday and Wednesday. I've stained it with many a tear. I've given you years of my service. I've always given my best, and I've never asked you for anything much. So Lord, I deserve this request. Please don't send me to Africa. I don't think I've got what it takes. I'm just a man, I'm not a Tarzan. Though like lions, gorillas, or snakes. I'll serve you here in suburbia in my comfortable middle-class life. But please don't send me out into the bush where the natives are restless at night. I'll see that the money is gathered. I'll see that the money is sent. I'll wash and stack the communion cups. I'll tithe 11%. I'll volunteer for the nursery. I'll go on the youth group retreat. I'll usher, I'll deacon, I'll go door to door. Just let me keep warming this seat. Please don't send me to the ends of the earth where the natives are restless at night. Lasageta. Oh, Kehukino body. Kehu seed got sepelewa gets. Dikan Matotsa, Kinu, ZHAPU together, dairy, Africano, Vohije gets a Musu, Hokipo, Uke Charibadayan here gets a Suri leva. Here Ugo Kitjado, Mahona gets Liro, ex Teta, Mepe, Soruno, Hitie, how Mehosana Mu. Diliki view, Kikim Hedi, Kitza, Valano, Vokito, Sedeleshi, gets a Su Mehosana, Mu, Kikim Hedi, Ugo Haununu, Hasilidi, Su Sedinu, Ukrile Morshoshi, gets a Su Mehosodo. Tedo, Chapo, Diliki V gets a Valano, Voketsanu, Kikim He gets a Semoshoshi, gets a Ugo, Chapo, Meho gets a Tiki, the work of the Holy Spirit, how Mehosana. Ugo SEYIEKHRIELIE province wade musala
prala modedo deri ugo pasicunu mehoketiki the work of the Holy Spirit ke me saro from hatot get haunu me yes get suyo ngule ugo how passage haunu mehoketunu vasse ke me saro fu we Philip ki vorketa mo Philip direct get Philip ki pugeta su ngule verse me va soro nu pugeta no south nu kilije kita ke so nu volije sidipu verse me va te funu pugeta no vodi ger bagiu nu balije get su pusa verse sera te funu ngu get Philip ke me saro fu we Philip teze to de get su ngule mo ugo hanungu kilia Dr. Luke we lesu tu get tiki ex lesu tu get tiki po ache ke me saro fu ze pu do ho get su pumo deri pwe tu get zu no ke me saro fu ki de po pom hatot tsashi get su distinctive role of the Holy Spirit how sedinu pekesa get mu dilike view zaketunu por role ke me saro fu role ki de po me yeshi get su ngule musalano ex no matike lesa how no maketiko lesa how no mahoseliro Holy Spirit were active role be get direct get no temyebu upapa get make shonunu upapa get ko so ko release get no so ko ngulia ke me saro fu bold sedi hatsikesa miraculous work together suri musa there ke me saro fu ke me crazy hatsiketa suri ngulia mogo Philip ministry Ethiopian eunuch how ministry how mahoketa tiki uge penyo fa am hapete detail pette potho tsikesa potho arrange together ugo su ngula levi mu ke me saro fu po temye witness together no ke me saro fu empowerment kit depo me yeshi get su tape ugo pekesa ke me saro fu empowerment mu ke me saro fu po empowerment no temye bu pelele ya get how kit depo me yeshi get su ngule Philip ministry how me hoba get tiki atho a ministry pori lesa teacher hovo ketaki a Sunday school nyonyo ko a 15-16 years ko yo petaya mo au ko ki Christmas tiki mo a class no bakers ribase sala ugo ki nyogo cake pori mari biscuit pori chali dino Christmas tea howli ro me yese mo Christmas tea howli ro right time ho dile ki vise de ke zasale ke vi shidi su pusa di ugo bu biscuit hori bake chali di hakya te premi ko ganya zeba ke ko mori dukan seba ke ko seko tsache mo dile ki vi zasache shidi su se di ke pusa musu ke puaz tiki hoko nyonyo kroyo poro su tsatu shidi sevordino okoro sevozashi di ugo zale ze shevordi akipu pu mu aro kidomya ugo response shido mikro liro a pesa bamule krelel hole shidi su pushi musala mule how free no khasujele dino kidobola hoko Christmas ni ashi get su sedini go kipusnele get ugo su pusashi isu ugo su tsaza she aliro anu rba mode ke krilam na teacher vai pusa de teacher vai tsamoda mu student ko tsazo anu rb mode she de ari atsamor shotore mu Christmas tikiliro pete kori busy ge zalano ari busy sedino ari ade tsamor shozo she de cake bake sedino sekeda ga te prego ze gertsan she de gertsan aya sister itya time nai shirene mu sidi mayo po disappointed sedi ari office no vor de am hapotunu no leke leuno amelu potu bamo degeta asu mule a challenge tsasa de a challenge tsasa di a student goyo ukotho tareto degeta su lesedi no ai tsamo shode getza su le parende de anunu atsaz getza su le mo getza musidi amelu putu bamogeda sungule seshe atom hake kripo le getzu no evangelism hatho mu diliki hatho hauno me ye tor getzu liro ke mesaru first semo liro su diliki hatho hau tsre getza sungule ke krilamuna
dili kivi matho za ke za holy ro spiritual warfare ke chen ye spiritual warfare mu satan rim hakipuri ponibal ho ke cha su lele mu sidi sununu apetha ke le cha Philip evangelist matho che ke cha haunu poe pom hatho effective se ugo ex hanu personally ro pom hatho effective se ke cha pom hatho me yes se ke cha mu pom hatho gro le ke cha sungule ke krila mun poe ke me sorrowful zedi in tune ba ke cha ke me sorrowful zedi po flow ki ke me hedi tamo shoshi po su sit tu dinu ke me sorrowful po chat thadi chike leu lanu poe pom hatho effective le ke cha sungule dili ki visa ke cha hauno ke me sorrowful se mo liro ugom hatho chike cha hakori po effectiveness how ngure de don ye ke cha asu pelewe macha kinye haunu ma ho ke cha no dili ki visa ke cha po ki cha walla ke cha vo ke cha hauno macha kinyo liro obedience to the call ke cha dili ki visa ke cha hauno nipu diese ke cha mo nyepu ke suno nyepu de zedi dosegeta ugo suri mehosana ugo Philip mehoseliro Philip ro apostle go mo ugo suri ngule se she Philip ministry me yes segeta suri ngumo ke krilam da ugo chapter soru no mehoketa tiki Philip ministry table fegeta ministry geta temyem hatse ke kri ketunu keza ketunu ke gija keta pargeta la Philippu sume hoketa sungule musala Philippu ordinary seketa poe Peter nyokorim hemo keta shiketa ngule mu Stephen ke sadi no punya ministry table feketa ministries o deri Stephen dukriwa keta she ugo betesi persecution pargeda Christam ye betsa penegeta su pargeda ngule mu Philippi Samariano vogeta suri ngule mu Samariano vogeta ki poe ke me Christi bamo de Samariano vogeta no poe dele ke view zaketa Jisu Messiah zoketa po su zaketa su ngule mu Samariano city no vogeta mu villages no vogeta ugo su ngule Philip ministry Samariano ministry meyes segeta mu Samariano revival parba geta sungule mu Samaria ministry hanu mahoseliro Philip semo shos segeta ministry poketa ke krilamona how tiki dile ke view gro par geza sungule deri how tiunu uke penyo fa pokele geta povu voliche geta su ke geta unu po divine command how ngukele ki dosje getsu dosgeta po ugo suri ngulale mo how not Philip dokesa how no Philip we ponunu po pelet to geta jisue makechko po tethanu pugeta deri ke mesaro fo nyoko givorkele ki nyoko ke kongule dio si nyoko Jerusalem no Judea peteno mo Samaria no tiu kiza valaket sorry ajapu mi cheli dio ketpo so pelet to miche musala uke penyo fo po ke suno po dose geta uke penyo fo po bu dose je ketsuno ke mesar fo po ke suno po dose geta so ngule timi kiza di me hoseliro leseliro how foolishness was on here ketri lelevi ke krilamuna supunya u driving ministry vis sawa ketpo khawadinu dosodoka musuri hatsanu desert place ponu vonu keta sunu dosodoka deri Philip we dosa keta su musa muhanu no ngula kelie uge penyu fa uke kesunu poem hakenino uke se ya keta suri ngule mu hapo uke kesunu chapo liro come and see gets a vordi mehosache vordi amethasache gets a uke penufa diesu pulamu pula gets a so ngule deri dilikevi siliketa me pet teki ropo go and tell gets a dosache sidi pusache gets a so pusa musala thie ugo come and see but category come and see no bazo vordi ke penufa ke khrie nguke meje po dilikevi vordi musare mu methasare musala thie uko jau liro go and tell sunu uko jau bageta suri lesache
last month no Kazakhstan no vo mu shidi vo ke Sunday ponya vo kehu mu kehu liro house church pon vo ke krilamona Kazakhstan no liro hotsudi no ke penyo for shole ke shi ke ba mu ke lano kipo no vo di ke penyo for rosho mu sunu vo ke tiki uko mi die jemo mu hoko mi se shidi hoko kehu mu kehu le mu aliro anusho sede ke krilam no uko liro uko mi ke tinyo boso she kehu ko no sede kehu ba ke mu sidi sunu nye pu akipu ke God is the God of big church but God is also the God of small church ke su mule mu sidi hoko kerje ker chaba tiki missionary hafa ticheke kra Kazakhstan missionary chaba de deri dilik ye pori o radile moketsa posupu sidi vo diche podi putie mese vo ketakino mi fobo dilike view sili she Kazakhstan thimye mi fobo dilike view sili musafari vodi hebo kezedi kehu mupo hafazedi ker chaba ketiki po akipu ketsu liro po krnyo ko liro sibade mupo ze kwa sibade deri Kazakhstan ri ukori community themye ketsalano ukikru patte liro po Jesus Christa pelele keta su stile mo ketsa su pu mo po akipu ketsu liro chedo kresar ko liro Islam medzia ketsa ugo simule kito bola Islam medzia shi ketsa su simule ketsa su pu mo ugoro Islam medzia ketsu liro ukronyo Islam medzia ketsa lanu ukori Islam medzia le ketsa su si de ukom hapo mi ketsu liro this strange religion how rokido bodeshi new religion how rokido bodeshi suri miche ke krilam na new religion ke sa hori simo ketla sidi su akipu musu leke banu hyoko tonuri ker tsabaketsa pumo liro supunie pumo liro uko kikim hedi sile daga ketsa suri leba mu tie uko kezedino kehuki pius ko tsa pelleva levi ugo hakyano matoko ke kratsa levi der ke penyo uki ke sono we aya chiki avu vo hije mori nipu ake hije mori tsuno avu vo hije ke tsa puba de levi ke tsa shike tsa ponui ba mu ugo ke zedi lesson ke tsu liro scholar po pu ke tsa Krista mathoe mu Krista delikivi japu we su hinder tsaba de liro microboy dosmo ketsalanu Krista japu dilike view tasle mo bade ketsa su pu musu kethosen he ketsa su leba chaseunu ugo mehosen ketsu liro dilike vi japu ma tho haunu extensive wo ketsa kidza vanla ketso wo ketsa haunu nye pu we temye umye usapro kemoko mu gentile ko kipye po kingdom no seketa ugo suri ngulevi the inclusion of the outcast and the gentile hauri mahoselevi tie ugo mahoketa text hayano mahoketa no angel of the lord si poe filipunu ethiopian how ki voche keta so ngulie mu ugo verse theta verse soru take verse samhodza Machkecheko Pergetsu no liro ugo Samarian revival Jerusalem no revival parketsa sumulie Samarian revival how liro Gentile mere biketa mo kekrilamna Samaria me liro Judah Mary mix ketsalano deri Ethiopian conversion how Ethiopian how Jesus Christa sili ketsa how liro the first Gentile convert Bible no ngukilie first Gentile convert ketsa sumulie mu jisu popu ketsa dilike vi how Jerusalem no Judea no Samaria no kidza vala ketso so puketsa how setdes ketsa Ethiopian how Christasike leonu setdes ketsa so ngulie ugo makroyopo Ethiopian how kikim heshi sho suposhi ketsa ugo hauri meholasna Ethiopian no meho ketsa tiki poe Ethiopian no ketsa supu mu Ethiopian me liro Africa me Black African me ketsa ukoris ukosungule seshe yunak miasa shiketa supu mu yunak hakim hakoliro castrated men ko siya mu hakoliro ukubu yunak hakoliro ukubu kediki kunu ukubu kedimie
serve tsia getza ketimia serve tsia getza sungulia mutietza uko tiki me hosiliro yunak me castrated u castrate se bu vodi ki diki kono hatsia getza sungulia kido bola u castrate se wayaga getza su me ho getza tiki uko vodi no ke diki unu ke dimia serve tse getza tiki uko bu family responsibility hako sedi uko power mole ke tola uko castrate se wayasi se kido bola uko bu ke diki unu uko bu matsayaga liro uko bu voliro uko castrate se waya ke tu liro uko voliro ke dimie upelifumie ke krabaya ke ta uko su nguya mo suno uko bu vodi suko no distract se wa mole ke tola uko bu ke dikino kam tse ke ta castrate se be kam tsaya ke ta su ngulia musala uko hanu me ho ke tiki Ethiopian Black African mepo yunak me usa promoketa temipo DIEKEPU we vo su zo keta su ngulia se she yunak hauliro kido botsia ga ketu liro poe kendake kendis vie ke diver krokinu poe kinni me hobaya keta ke diver kinni me hobaya keta su ngulia Ethiopian kido bola kendake za hau padaga ketu leseliro me hoseliro ke dimye Ethiopia me ke dimye liro poliro nyekinyo shiri puya shi nyekinyo shiri puya po nyekinyo ke tslano po por hutor ke tsa por shoya ke tsa sidi pobunu ke di them hathogo pobusu tsaya moshi ke krilamna po ke di nyekinyo ke tsa san venyo ke tslano sidi pu mu sla kendake ke difnyo jo bunu hako mehoya kitsa the royal palace no kikim he kitsa potsa mosho shi kitsa ke difa to mehoya kitsa mu yunak we ke difa how kroba kitsa su ngulia Ethiopian yunak ho mehola siliro poe mani phi kitsa bible nuri su pu po ke jamie mu mani phi kitsa su ngulia Ethiopian yunak how do botsbaga poe Jerusalem no la porra la voje ketsa poe Jerusalem no roshokiu no kodino porra la voje ketsa sungulie se she poe ker bagino no Isaiah lesu praba ketsa sungulie mohano no ugo ngukelie temi how Ethiopian yunak how liro poe Israel me kepenyofa poe Israel me mo deri Israel me kepenyofa Roshoya gets a proselyte, Gentile worshipper of the Israel God gets a sungule. So she poem hanise ke krilamune poe Isaiah lesu credited to get a sungule. Kids mu Gentile mebu Israel me less uko scroll hako cricket suro tselamosi. They timia who have visorim hani gets a lanu boy so credited protomeche gets a mulia. Hanu me hogetiki Ethiopian yunak lesa how me podzeu progetiki hapo interesting seketa sungu ke liro Dr. Luke liro vapuri themi how zari pumo poe Ethiopian yunak sidi puzo Philip zaliro vatefa Greek me text nu me hoseliro vatefa poza mention seketa text hayo nurbi vatefa poza mention si deri Ethiopian yunak zawe pumo ketsa sungulia how kido bola pumoga ketsa suri lela seliro Ethiopian yunak zaw po liro themie po je progetsu liro po ethnicity mu po social ranking o rakramo de levi he ketsa lanu Dr. Luke so pumo din he ketsa supu musu siva levi ke krilamno Dr. Luke uko po big picture ro me hosne ketsa DIEKEPU liro Israel me la Judah me la bimoho de DIEKEPU liro kitza falla no themie kola me usa promo ketsa themie kola ketsa so uko busu lesson ketsa so lanu Ethiopian yunak zau thusmo de miche uko Ethiopian yunak how me hosliro po temple system vodi ke penyo first kinu temple no rosho ketsa how no po thap pori ba mo ketsa uko suringulie musuli ro pula kesha jo me fese ponu uko su me hosodo pula kesha jo me fese ponu
Puketa, Temie Udzepets Kewamie, Mori Upezuro, Dakewamie Bu, Jehovah, Metre Kehuno, Lelial Ho, Geta Supu. Musla Virshuri Temie Huwe, Pue Jerusalem no Kodinu, Rusho Kiu Nuri Lele Momiche, Deri Poe, Kepenyo Fahau, Roshoketula Kodi Kirgeta, Sumusa. Deri Jesu Christa Hatolano, Would Delikivi how Delikivi, how Lano, Kidza Vala Vogeta, Delikivi how Kidza Vala Vogeta Sumule, Musalano, Delikivi how Ethiopian Ugi, Vorketa, Ethiopian Yunakugi, Vorketa, so Musa. Mu how no Ujaketa, where marginalized world how no, where Delikivi Sevoketa so Ujaketa. So meya targeta. Atua Sunday school no kepetako mehoseshe aliro mostly discipleship. So no badaya geta. Mo haidi put hazori la party no delikivi sevodi marginalized world no temeko ki ke zaketo so liro ala resegeta so tsaya. I remember tsawa THEJA alesa probaketa tiki hyoko assignment po liro delikivi sevodi stranger meki pudo. Messiamo togo ketako kipudo ketsu puketsu tiki me chopo mi chesali kenzude asa she aliro stress tension de liro avadits shidi mahalu ke hukerotsu de yagetsu she hakono atyo no popare shiketsu tsayamu shiketsu tsapare mi chathore da kikim hedi se bodi stranger me boki approach tsadoka ketsa su le Deri Kemasarfo Ukruhisea gets a Suringu. Marginalized world, how no maho gets a tiki at Jadoki, let's see by a gets a luro. Nyada gets a mere, Kikim Hidi Dili give you Siledoga, gets a asu, less seva. Munipu, no popo, mecheva gets a tiki in Silije, gets a asuri, said it getatsava. Musalat here ugo marginalized world, hosaliro, make, graba gets a Temike Kra Jesu Christa, Simo gets a. Me uthi getsa temike kra Jesu Simo getsa she gets a riba Sunday kropo vogeta tiki ugo hakyano kehu hyoko kepetako fandela no meriba mu me fo poliro mezes sedi poliro melies seba ugo kehu kiki tigino mu tsekiliro apo mezeba getsa shimo siri a azego ki hahode mi chele slava yobo povaja saje meze modino makropo ritsobari simule shidi mehoketse tikipo meze sebaketse su mule shidi meze di kraketse su mule shibaketse no kemekris dilade sila window no mehosu po Axis Bank ATM machine hotzaki poliro techuzada she amiche sede por techuzadi potri biadi nori unconscious reader more shedino shedi taller sheketiki porcom no cresami porita vor shedi popuade do ma shedi hane popusa tiki po merbe pete pochewa getza seshe bezube puniri dawa getza shedi o mesamos segetza sheketza mule mushiwa tiki porcom cresayo potsike messas getza de pomero ko robi lekenze de sala po avu pomero ko bie de projet ko ze vordi projet ko ritse ke message ketsa su musa shidi po fresh za paro she thali di a challenge tsela she thari ke me challenge da mo aro po te chude don hedi mi cheri po te se mo por a challenge tsidi no shita di po no vordi po zele ketsa shiketsa ti po ze kese hakim he ketsa udonu ban ketsa temia usa promoda ya ketsa muvo hori zukremie daru ketsa mia hako usa progressede ya ketsa mu utho ulle ukori utho u addiction no upap ketsa sunu no ukori parle mo keta mu me hunu vorle mo keta shiketsa mulia ke hukin dori vado zukremie voria mu su vor ketsa tiki particularly apprehensive zawada ya ketsa suringu ya ke hunori sala diliki vi how hakya ke bagolar bimo de marginalized world la how meya torgeta musu ugo jageta lesike CHADI liro hapo ugo mehosen ketsu liro the power of the gospel to save geta kella kelie how
dele ke vi hau po ke ko ba ke cha ke la ke le sevoli ke vi ke po ke ko ba ke cha suri me holasna Philippo Ethiopian nu penyo vor ke cha tiki Ethiopian nu ki do bo prabashi Philippo su sile de mo how ancient world tiki liro scripture perketu liro perpetoya si perpesimo de perpetoya si musala su lanu Philippo suri sile meche ke cha mulie mo Philippo Ethiopian yunako prabaketu liro vodi Isaiah hepengwa se Kenya nu prabaketu su musa mo how no Jesus Christa te ko mu po dukriwa ketu ke me kridi nu me bu po dukriwa ketu sidiki za haujenu nu po tsuwa ketu ngo su mulie mo how me ho ketu tiki first century Jewish religious circle how no me ho ketu nu liro KEPHRÜ suffering Messiah how Messiah kemeje keta Messiah kemeje keta how betha keta how siamo si first century Christian koliro muslano Judah me liro u understanding u Messiah suffering Messiah who Isaiah progetiki suffering Messiah who understand together so see keta suro ukola Khise keta so mulia Ugoro suffering servant keta suffering kityo ke meje ketsu su liro ukola liro Israel me seyo puban he keta suri pu ke krilam Israel me diet keta shiketa tsese keta tsvor keta la Israel me puban he keta suri leasi so she suffering servant how liro Isaiah pothozon he keta sununuri leashe they tell me cropoliro suffering servant how Messiah zo geta me croporo su lelia there is su lele geta su ukolal resse geta su mulesi musalano suffering servant doctrine hayo petha geta hayo liro yunakuri poke vaba geta temio tu geso poto po zepuwa mo me zeke kripuba ga geta poe Philip ki su getosa mu Philip we poti how sedi dele ke view kido poshi geta Jesus Christa suffering servants o mu Jesus Christa u ke phumala shesa geta mu ken lakile khabe utsasa geta suyo sedi bethasa ugo hanu ngukilie Ethiopian uliro resedi Philip die rannale geta serim hezo deri pumo geta shiketsa po ba ketsu liro ke mesaro fa pom hatho tsase ketsa wesu pele kido bolano Ethiopian we Philip share tseketsu po lem haleka ketsu liro ke mesaro fo pom hatho tsase meche ketsa su pele we mus hokibo ugo u expectation mo u limitations konuno ke mesaro fa ke penyo fo hatho how box tsawa ye ketsa shidi nipu we leketa je tsepe utsasake dio su lemode dinu po box tsepe uto u expectation u limitation no swadinu tsake zonu mo tsatudu sele ke view no tsala samode ya ketsa suri ngulewe uke penyo fa ungo sedinu temye juice tsase ya ketsa mo ungo sedi temye bu Jesus Christa sile ketsa experience how ngukilie so ngule musala we how lela ke satiki we u expectation u limitation no tsa sebazo deri tsasado ketsa u nyepu we tsile ke vi ke penyo fule ketsa su lesedi nyepu bebe box pono sawamo deri su ledim har pe just living here ketsa su lewe ugo text no me hola voketno Ethiopian how liro poe zulu voketo no po sidi po khasle sidi zulu volie sidi po poni sidi po to po chau no vode ketsa su pu mo how no ngukilie the Coptic Christian Egypt no Coptic Christian ko liro dile ke visi ke liro Ethiopian eunuch wogino no dile ke visi le ketsa su pu mo Africa pe society dile ke visi le ketsa liro Ethiopian eunuch how buno how dileke vi petta ke salano uko sileke za supu se she uko Philip me hosliro Philip we
azotas no lavode ketsa sungule mu azotas no voketsu no pokem crazy bamo deri po azotas no voketsa kaisaria no delekiviu sedi japutse ketsa sungule ugo ex mefe po THEJA no mehoseliro ex mefe po THEJA no mehoseliro Philip we voditsu no hatsabazo ketsa popo family bade deri delekiviu sedi zaketsa musalano Paul we puketsa Philip the evangelist ketsa sungule Philip mo Ethiopian eunuch haunie ponye delekivi how experience together delekivi who understood together sile ketsa musidi kelakeli delekivi how temye kelale vile ketsa su siketsa lano relentlessly delekivi sedi ketsa ketsa maram matsadi puti patano delekivi how sedi ketsa ketsa lano kitza valano delekivi we vokeli sungule ke ugo kitza hauno mehoseliro temike kra the power of the gospel how simo ketsa shiketsa ke kraba ketsa gospel how delekivi how temye ke lasiale ketsa simo ketsa shiketsa ke kraba ketsa sungule india no mehoseliro ugo billion parde mo billion how dono billion hako dono 62.5 million temye liro zukremye tsawashe sashe 8.7 million liro cannabis sedino uphav baketsa 2 million liro opiates how seba ketsa 500,000 liro sedatives mo hypnotics no sedi uphav baketsa 1.77 million liro homeless ketsa India no shiketsa baketsa over 2 million sex workers baketsa mo 1.1 billion Hindu me baketsa shiketsa baketsa sungule musalat thie uko ke zedino dileki visa ketsa hono urshetla samosho ketsa uko lor lurat targeta seyebo mul hurat targeta lanu ke penyo fakit depo ukreshi ungu mejedi dileki vi house vorsashi uko su sitsolemo daya ketsa rakrat solemo daya ketsa shiketsa ba uko chazupu morivi deri indiano zui haddebo ke meje ke ba dileki view simo ke ba dileki vi how uke lasiya ketsa su silmo ketsa shiketsa ba ketsa la uko dola sasamo sho ketsa urshetla sasamo sho ketsa uto uchau na pette ko dileki vise di ke sasamo sho ketsa su urja ketsa leseke a go thau pusna mo hau liro hau se di potala tsasana hau liro go thau pulamo pulasi baya deri how mayesen here musala uko reminds la sana ketsu liro Oswald J. Smith puketsa we talk of the second coming half the world has never heard of the first coming she Oswald J. Smith puketsa ugo jisu love for keto su pusi baya deri kidzanu nyolhu tiepo jisu kidzahu no for ketsa kerio simolo ketsa su pusa Sashe Oswald J. Smith pula ketsu liro no one has the right to hear the gospel twice when everyone did not have a chance to hear it even one time ketsa su pusa temike ekra dili ke view vaporisimo ketsa shiketsa ba musala dili ke vi vakenye renasi ba keto vakenye renna keto we umezamo shidi pusa ugo nagamia ugo dili ke view vake debo renna ba de shi de tyoke sunu tsa seba ketsa sungule musala ni pobu ko pete ko KRÜTA di dileki visa ketsa hauno urja ketsa dileki visa ketsa hauno mi chevlevi mori uto comfortable life no badali vi der ke sorrowful bo KRÜTA di to samosho ketsa so leseke dileki vi hau temya pete la ketsa suri leseke dileki vi hauno ni puwe kirapo nkebashi sunu obedience no dosake mudile ke vi hawe u safe tsaya ketsa u kella se ketsa u ko kramode hichi se temike krathie dile ke vi haw simo ketsa ba dile ke vi haw u safe tsele ke to siketsa simo ketsa ba we sala u ko jatati tsala sike ni poboja be ko pette ko ritsa seje
ngo pete ke se thale di chali khukri se di me fa ke nye krista ki chanie thu ne ka khukri se di me fa ke nye pete ke se thale KECHA do KECHRIE KEPENYOFA PUTI HAULAN PESHEWE THIE KIDZE KROPONO VORDI HAIDI KEHULE KEVI SHIKETSERI BAMO MICHEDI KEHUBA KETSA SHIKETSERI BA HEKUBU KIDEPURI REDI VORDI NDIEKO RUNDALAYASHI HEKO HAKO RADI KETHEJIA KHAPI ANTSESEYAWE HEKO KRISTAMI LUKI HAKI THIE KEMEJIA KETSA MU NRSHO KETSA HAU RASADI NRSHO KEPAHAKO LA CHAYAWE NO UKO KEKO TSASUJE NO UKO KENIU TSASUJE KEKRILAMNA NKENIUWE UKO KEKO ZO KETSALANO NO UKO KRÜHISUJE CHADO NDIEKOLA KETHEJIA KHAPIAN TSASIYA MU NON DIE HAKO NUNU HEKO RATSAKESE HESURI PELEWE MUNIPU HEKOBU RANAKETSA RABITSA WAHIJE DEJOVA DIOBADONU LUKESONU Nipu Hiko Dilikevi Keza Ketsa Hiko Jazo Ketsa Hiko Tsamorsho Ketsa Muno Hiko Bu Vodinu Busuche Ketsa Hiko Busu Tzeli Ketola No Hiko Kruhisuche No Pochari Krapi Hiko Tsasache Sidi Hiko Bu Dilikevi Zali Keto No Suri Krapi Hitsasache Hiko Kabian Benesia Hiko Tatsa Ketsalano Nipu no Hiko Keko Tsiliche No Hiko Mhasiu Tsiliche No Hiko Chatha Ketsu Tsiliche Juva Diobadono Sheri Hemhato Tsalavo Ketukono No Hiko Kruhisidi Hiko Bun Japu Kevim Yetsikeli Tsiche Jesu Christa Hakilioza Sedi Chayawe Amen Baprileri Vide Ahkando information Kropo Sedi Kezasana Pauliro majority class Badoho majority class Hauliro and the share majority class Savomone Salano Jete how Balakito Surshaba Mu June Ker Kenye June Ker se how no majority class Bado Sashet hit the majority class no Bakemokori Lavordi joint Leviho so Sedi Kezasia June Ker Kenye June Ker se Basedi Putie no Novo Basoru Ketso majority class how Bado Mu how no dinner recessado more transportation recessado sala baptism piekelioko how rakrabadi no voliche gets a so sedi pesisia se share Father's Day work as a Sunday liro Father's Day de mo ugo kepatafa ROKOHUNO nudi po kirdino nipo die sedi kezasado mo kechano ugo varakrabale mo peteri work husuche gets a so sedi pesisia just say liro baptism class bado mo baptism liro July 14
baptism liro July 14 musala baptism pian mie nyogo za kapia office no sasaje ke so sedi pesisa sa she chadio liro tenuko chedo ke hushe chali ke to zti bo ba do she ke sala tenuko pu bete basaje ke so sedi pesisa ya ho yogo peje ipobu ja pe nyogo bete ko ri sasaje